Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi n yiḍ, ɣer Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK i nwulef, nettawi-t-id zik, ma d ussan-akini, aɣbel ameqqran, akken teẓram, d aṭṭan coronavirus, donc nuɣal-d bac ad d-nfek le bilan i d-yeffɣen ass-akini ɣef waṭṭan-akini, coronavirus, dagi di tmurt n Lezzayer, xas newwi-t-id zgelli yakan, meɛna ad nuɣal ad d-nawi s ttfaṣil diɣenni iswi n JSK, tajmaɛt n JSK i nwulef, nettawi-t-id zik, ma d ussan-akini, aɣbel ameqqran, akken teẓram, d aṭṭan coronavirus, donc nuɣal-d bac ad d-nfek le bilan i d-yeffɣen ass-akini ɣef waṭṭan-akini, coronavirus, dagi di tmurt n Lezzayer. Aṭṭan-akini, coronavirus, dagi di tmurt n Lezzayer. Donc yennerna, akken teẓram, yennerna par rapport ar yiḍelli s 103 imuḍinen ijdiden. Akken diɣenni wwḍen, leɛfu Rebbi, akkagi tura 173 n yemdanen di tmurt n Lezzayer, 173, yennerna s 21 lmuta, ad ten-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen, ma d imuḍan, ad sen-id-ifk Rebbi s lɛejlan, ad sen-id-ifk Rebbi lɛejlan, ddwa i s ara ḥlun, u ad uɣalen ɣer imawlan-nsen. Ihi akka yettnerni waṭṭan-akini, aṭas les actions yellan bac akkenni ad, amek i s-qqaren, bac ad qerrɛen aṭṭan-akini, ttilin-d sya u sya aṭas leḥwayeǧ, aṭas les mesures i d-yettilin, llant tid yesɛan d ṣṣwab, llant tiyiḍ imahat zzyada kan. Ad nkemmel deg winnat, deg wayen yeɛnan imahat le bilan dagi Tizi Wezzu, newwi-d pour le bilan n Tizi Wezzu, ssawḍen imuḍan, donc 47 cas positifs. Nnerna setta n yemdanen nniḍen ass-akini, sin dagi Tizi Wezzu, neɣ tlata dagi Tizi Wezzu, yiwen deg, sin deg Iflisen, yiwen di Mɛatqa, meɛna-s ihi akkagi 47 n yemdanen uḍnen aṭṭan-agi coronavirus dagi di lwilaya n Tizi Wezzu. Akken teẓram, di lwilaya n Tizi Wezzu, donc 47 akini, ils sont en isolement. 10 n yemdanen i yewwḍen, leɛfu Rebbi, dagi di lwilaya n Tizi Wezzu. Ad ten-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen, u ad d-ifk ccfa s lɛejlan i wid yuḍnen. Ad nernu kan diɣenni ass-akini le bilan i d-yeffɣen, yeqqar-d akkenni azal n 10 n wid ideg iccukten, ffɣen-d les résultats-nsen négatifs, rebɛa n Buɣni, tlata n Draɛ Lmizan, yiwen Uẓeffun, yiwen n Tegzirt, wayeḍ n Tizi Wezzu. Donc, d wakini i d le tableau général, amek i t-id-nwala dakini di Tizi Wezzu. Donc, d aya kan i nezmer ad d-nini ɣef aṭṭan-akini, amek, sur le plan clinique, Tizi Wezzu attan deg umkan wis setta deffir Leblida i yenḍerren s waṭas, 447 n yemdanen i yuḍnen. Lezzayer Tamaneɣt s 238, Wehran 83 imuḍinen, Bgayet 62, Sṭif 58, ma d Tizi Wezzu, donc 47 n yemdanen i yuḍnen. Donc Tizi Wezzu attan deg umkan wis setta. D acu ara d-nini ass-akini, d acu i d-yerran lwelha, en plus la maladie-akini, balak d les initiatives i d-yettilin sya u sya, icudden ɣer lḥala, lḥala n temɛict dakini di Tizi Wezzu, lḥala n temɛict, d amek i ttqabalen yimdanen tilufa. Balak tamezwarut ad d-nawi kan ɣef le confinement, akka d-tettwalim deg yiḍ, ulac wi yetteffɣen, qlil, d tikeryas, tiswiɛin sɛeddayent, est-ce que sɛant ttesriḥ neɣ ur sɛant ara, ur neẓri ara. Mais aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, akka d-tettwalim, i tikkelt ar tayeḍ ad twaliḍ akkagi, tɛedda tkeṛṛust, tɛedda tis snat, akkagi, soit tɛedda ar d asawen neɣ tɛedda ar d akessar, ça dépend la direction. Ttili akka ttɛeddayen, dagi d talemmast n temdint, donc syak akk i ttɛeddayen wid ara iruḥen ar Lezzayer neɣ wid ara d-iruḥen di Lezzayer, syaki les directions akini, d wakini i d abrid alemmas, d waki i d abrid ameqqran. Donc le confinement yettili-d i 3 d asawen, yettenqas lɣaci s waṭas, d ayen imahat yettaǧǧan imahat, amek i s-qqaren, ad yenqes waṭṭan akini, qed ma imdanen ttɣiman deg yexxamen, confinés, ad ṣebren 14 n yum, 14 n yum, kullec ad yefru ccɣel-is waṭṭan akini, ncallah. Wa neffeɣ, wa ad ffɣen yimdanen, ad lḥun, ur ttagaden ara, ur ttkukrun ara wiyiḍ, ur ttkukrun ara leḥwayeǧ, xaṭer akka 14 n yum, ma qqimen confinés arma d le 19, ur tteffɣen ara yimdanen, ur d-yennerna ara waṭṭan, ur d-ffɣen ara imuḍinen ijdiden, lmeɛna-s dayen yekfa waṭṭan akini, ad uɣalen yimdanen ar lxedma-nsen, ad uɣalen ar temɛict-nsen normal, ad uɣalen warrac ar lakul, ar leqraya, ad uɣalent les activités yeblukin akkagi tura, ad uɣalent diɣenni. Donc c'est un sacrifice n 14 ar 15 n yum ara xedmen yimdanen, kullec ad yeḥbes, mebla lmacqa, mebla akk ayen imahat ara ɣ-ixelqen ar zdat, ma ketren, ma qwan imuḍan, ma qwan imuḍan, d lhemm d ameqqran ara d-itebɛen, axaṭer tamurt-nneɣ ur texdim ara ttawilat, ur texdim ara ttawilat ara iqablen tamsalt akka am takini. Ur rran ara ddehn-nsen, d awi kan ciṭuḥ-nni yellan akkenni, ticki ara d-teɣli une pandémie, une épidémie akka am takini ur yuɛren, ha-t-an tura ulac ttawilat. Ɣef waya, aṭas n tiɣri i d-yettilin, y compris i service des maladies infectieuses, nwala un texte akkenni akked yiwet tteswira i d-yeqqaren belli atnad am ticki akken i d-dépassin, ur sɛan ara ttawilat i s ara qablen aṭṭan, tlaq lemɛawna-nsen, ilaq ad ɛejlen s lemɛawna, s ttawilat, d ttawilat, leɛtab ur yettwaḥsab, akken qqaren Leqbayel-nneɣ zik, leɛtab ur yettwaḥsab. D ttawilat i yuḥwaǧen, mais malheureusement tura ttawilat wala ten-id-yawin. Les sociétés ixeddmen deg waya ɣelqent. Ttawilat, men ɣir l'importation, winna deg ufus n ddewla i yella. Donc ilaq ad d-teɛjel ddewla srabes ilaqen icudden ar wayakini, ad d-ɛejlen s ttawilat akini i les services akini, i yimjayen d yimɛawnen-nsen bac ad qablen taswiɛt. U neẓra-ten, leɛtab akka t-id-nniɣ ur yettwaḥsab, leɛtab ulac deg-s leḥsab, xas nneɛtaben, ẓran ad nneɛtaben, d nutni kan ay iqablen timsal am tikini, d nutni i yesɛan tamusni deg waya. Yeggra-d, bien sûr, les conséquences nniḍen, des conséquences sociales, yettilin sya u sya, d lqella n lmakla, d lqella n kra n leɛbad, kra n twaculin ur sɛant ara ttawil, llan wid ḥebsen i lxedma, nutni c'est des journaliers, ansi ara d-yawi aɣrum, llan wid ixeddmen au jour le jour, ad d-iḥelli ayen ad d-iḥelli ṣṣbeḥ, ad t-yečč ass-a neɣ ad t-yečč azekka. Donc yeḥbes-as taɛwint n weɣrum-is, teḥbes. Ɣef wayakini i tlaq la solidarité, d lɛali ad tetturganizi di tudrin, d lɛali ad tetturganizi dakini di temdint, les quartiers, pourquoi pas, anda ad jemɛen ttawilat, ici ad d-awin lmakla, ad fken i wid ixuṣṣen, wid ur sɛan ara, c'est tout à fait humain. D waki kan ihi i bɣiɣ ad t-id-iniɣ akkagi tura. Llant kra n leḥwayeǧ, des initiatives, akken teẓram, nḥemmel ad d-nawi les initiatives nekkni, akked diɣen d acu i d-yetteffɣen sya u sya ɣef temɛict, amek i tt-ttqabalen yimdanen. Tamezwarut, ad d-iniɣ kan, ass-akini yella-d yiwen unejmuɛ i lwilaya gar iselwayen n kra n tɣiwanin, At Wasif, Ayt Yeḥya Musa, Draɛ Lmizan akked At Ɛisi neɣ Bni Ɛisi, nnejmaɛen iselwayen n tɣiwanin akkenni d lwali n Tizi Uzzu, Mass Muḥemmed Ǧemɛa, anda ɛebbren-d neɣ fkan-d, beggnen-d aqelleq-nsen ɣef wayen ixuṣṣ, ɣef wayen yeɛnan awezzeɛ n ssmid. Ssmid, c'est vrai, c'est un grand problème, axaṭer imdanen ur tteffɣen ara ad d-awin lxebz, diɣen les boulangeries xeddment ara akkit. Donc ruḥen cetkan-as i lwali, nnan-as ilaq tamsalt-agi ad tefru. Netta yumer, ɛla ḥsab akken t-id-nnan srabes n lwilaya di ttawil taywant-nsen, nnan-d belli lwali yumer anemhal lcommerce bac akkenni ad yexdem un programme de distribution la semoule en collaboration avec les PAPC, les APC, bac akkenni tamsalt akkenni ad tefru u ad terked. Voilà, donc tagi d tamezwarut. Tis snat, neɣra-d di Facebook kra n les initiatives lɛali-tent, akken yiwet la supérette, ur ttaddareɣ ara isem-is, axaṭer ur ẓriɣ ama d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb i d-yeḍra wayakini, enfin, ur d-neqqar ara d lekdeb, ayen ur nwala ara yeṣɛeb ad t-id-nini. Yenna-yak kan, la supérette-agi, d acu i texdem? Tewwi-d les gants i les clients-ines, kul ma yekcem un client, donc ad s-tefk une paire de gants, akken ad yekcem, des gants jetables, ɛla kulli ḥal, ad yekcem ɣer daxel, ad d-yeqḍu. Tis snat, keččmen mačči s waṭas, d tirebbuyaɛ timecṭaḥ akya. Nnan-ak diɣen mi ara d-ffɣen, u daxel-nni markin bac ad tili la distance gar yimdanen, mačči ad ttemdeggaren, ad ttuxamen. U tis tlata, imi ara d-ffɣen, xedmen-d amkan anda yella waman, d l'eau de javel, ad ssirden ifassen-nsen, ad uxmen, u ad ffɣen, ad ruḥen. C'est une façon de combattre le coronavirus akini, d lɛali-tt takini. Tis snat, les initiatives diɣen i nwala, d snat tudrin neɣ snat tuddar, Tawrirt Musa Waɛmer akked Ibekkaren i d-isnulfan des cagnottes Leetchi, jemɛent-d idrimen ladɣa berra, i tmura n berra, tella yiwet l'application qqaren-as leetchi.com, tzemrem ad tt-id-twalim dakini, mbeɛd ad wen-tt-id-xedmeɣ, neɣ rzut ar le site toutizi.com, ad d-tafem l'application akini, anda iɣriben zemren ad jemɛen ciṭuḥ n tedrimt, ad d-ɛiwnen tiwaculin akini izemren ad xaṣṣen ussan akini i lǧerra n weɣlaq akini, les commerces, aṭas les commerces i iɣelqen, surtout ayen yeɛnan llebsa, lqecc akkit, aṭas i iḥebsen, anda d-ttemlilen aṭas imdanen, donc ḥebsen-ten, leqhawi ḥebsent, aṭas imekwan anda i d-ttemlilen lɣaci ḥebsen-ten. Donc widak-nni ixeddmen dinna ad iḥwiǧen, bien sûr, ad uqmen. Tis tlata, nwala-d yiwet n tiɣri d lɛali-tt, ad tt-id-nini, iger-d yiwen tiɣri, yenna-yas wikini yeskrayen ixxamen i yimdanen, aṭas i yekran s winat, s le salaire n ccher-ines, ad sen-yaɛer bac ad jemɛen idrimen, bac ad xellṣen le loyer. Donc, yeḍleb-asen-id akk wid yessekrayen ixxamen bac au moins ad sneqsen nnefṣ, ma ur semmḥen ara i ccher, au moins ad sneqsen ccher, le loyer, ad sneqsen, ad xellṣen kan nnefṣ le loyer. C'est une bonne chose. Ilaq ad nehder fell-as aṭas temsalt-akini, aṭas n wid ikerrun, lekra ɣlayet dagi Tizi Wezzu. Donc, ilaq ad sneqsen les locataires-akini, wikini yettluwin. Donc, ilaq ad sneqsen di ssuma n wayen i d-ketben deg winat i la location-akini. Voilà. Ayen nniḍen, à partir uzekka, il faut vous attendre belli aɣlif n ddin yenna-k aṭas i d-icetkan deg yemdanen, ṭṭalaben-d bac au moins ad slen i wawal n Rebbi, xas ur ttẓallan ara daxel lǧameɛ. Yenna-yak, yefka ttesriḥ i les imams neɣ lecyux leǧwameɛ, bac akkenni nnefṣ n ssaɛa neɣ qel neɣ kter, ad sɛeddayen Leqran di les haut-parleurs leǧwameɛ. Yenna-yak ṭelben-t-id lɣaci akkagi, ad sen-neddu i lebɣi, ma taẓallit mazal ulac taẓallit i leǧwameɛ pour éviter lehlakat. Donc, d tikini i bɣiɣ ad tent-id-awiɣ, uqbel ad nkemmel, ad d-iniɣ tanemmirt i Dihya, i ɣ-d-iceyyɛen un message sonore, ur ssawḍeɣ ara ad t-id-uqmeɣ, ad t-id-heggiɣ bac ad t-id-sɛeddiɣ, ad t-id-nesɛeddi, ncallah, azekka. U diɣen ad ssellimeɣ ɣef Muḥend, ncallah, ad t-icfu Rebbi, ncallah, il va bien, ad s-nini lkuraj, aql-aɣ yid-k, iḍelli armi d la fin de l'émission i t-id-nenna, ass-akini ad t-id-nenni gar imezwura, s-nini lkuraj, a Muḥend, aql-aɣ yid-k, ad k-icfu Rebbi, ndeɛɛu-yak, ad ṭelbeɣ akk wid i ɣ-id-yettabaɛen dakini, ad s-tedɛum i Muḥend akken ad t-icfu Rebbi s lɛejlan. D wakini ihi, akka tettwalim-d talemmast n temdint texla, ulac wi yetteffɣen. Ṣṣbeḥ akini yeqwa lɣaci, tteffɣen lɣaci deg iberdan n Tizi Wezzu, mais tura akkagi, deg yiḍ, i 3 d asawen yenqes s waṭas, llant tkeryas ttɣawalent, ttɛeddayent akkagi, d tazzla, enfin, d tazzla s rwadi, d tazzla s lɛejlan, bac balak retardint deg iberdan. Iruḥ yiwen i Lezzayer, ur yezmir ad imarki ad yaweḍ ɣef 3 dakini, ma yeqleɛ dihna ɣef ssaɛtin neɣ ɣef 1:30, c'est sûr ur yettaweḍ ara ar tama Iɛeẓẓugen neɣ ar tama timiwin nniḍen, ad yaweḍ dɣa uqbel 3, le couvre-feu-agi sanitaire, c'est impossible. Neṭleb kan i srabes n ddewla, ncallah ad mɛamalen d temsalt akkenni s tin n leɛqel, s tin n ṛṛeḥma diɣenni deg wulawen, mačči ccedda ad tt-nernu ccedda. Llan wid yettwaḥerṣen, llan wid imahat ur ufan ara anda amek ara d-awin l'autorisation. Nwala yiwet tmeṭṭut di Facebook, terẓa s tsarut n tewwurt-is, umbeɛd teɛweq amek ara texdem. Teɛweq amek ara texdem. Kra n wanda tessawel i tqerreb bac ad tt-ɛiwnen, bac ad s-id-llin tawwurt daxel, ad tt-ɛiwnen, ulac wi tt-iɛawnen, teqqim akkenni, ad s-iniɣ, ad s-d-ifk Rebbi liser, ncallah. Ur ẓriɣ ara tameddit-agi ma tefra temsalt-is, mi nwala-tt, effectivement, c'est un problème. Ilaq ma yella lḥaǧa-yakini, le confinement sanitaire akken i d-yili, ilaq ad xedmen ttawilat ar wanda ara iruḥ yiwen, neɣ ad yessiwel, ad s-id-heggin l'autorisation, ad tt-yerfed ad iruḥ, diɣenni ad fken l'autorisation win ara isellken wayeḍ, yiwen yeɣli en panne, amek ara t-isellek wayeḍ, aṭas n leḥwayeǧ i yettabaɛen le confinement akini. Yiwen yeffeɣ, yettwaṭṭef s lḥaǧa ilaq ad as-yexdem, ilaq-as win ara d-iruḥen ad t-isellek, diɣen amek ara d-yawi ttesriḥ. C'est tout un problème, une problématique, ilaq ad as-id-afen lḥel, ncallah, ncallah imḍebbren ad as-id-afen lḥel. D wakini i bɣiɣ kan ad t-id-iniɣ tura, donc ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ yelli ɣur-wen. Maǧid, lɛeslama-k, lɛeslama-k a Lmaǧid, ça va? Amek tettiliḍ? Wallah, ça va, lḥemdullah. I kečči, amek tettiliḍ akkit, en forme cwiya? Aql-aɣ am lweqt axir, donc on n'a pas le choix, donc nwulef tura, nwulef, nḥejjeb deg uxxam, nḥejjeb deg uxxam, c'est normal, donc. Ah bah, très bien. Amek? Amek? Bien sûr, bien sûr, bien sûr, d awal lɛali. Amek lḥala dinna di Fransa, amek, elle s'améliore? Aḥeqq Rebbi, tamuɣ-d ass-agi, c'est triste, vraiment, mliḥ, mliḥ ass-agi, agad yemmuten gar yiḍ d wass-agi, ẓriɣ. Ah oui, hein? Pas exactement, 833, 133 décès. Oh là là là, bzaf. Gar yiḍ d wass-agi, 833. Ayen i d-ifken, 8911. Ça veut dire un total. Après, 6494, deg tmurt n sbiṭar, yeččxam deg yemɣaren, mmuten 2417. Voilà tura. Donc, llan 7072 en réanimation, 94 cas graves. Donc, ayen i d-ifken, 478 au total. Oui. Ensuite, llan 851 cas. Donc, ayen i d-ifken leḥsab, 29 722. Oui. Gar yiḍ d wass-agi, ffɣen-d 1000 wigad yeḥlan, donc tewweḍ 17 250. Voilà. Île-de-France, mmuten 2107, donc voilà. Rnan 26 les nouveaux patients i hospitalisés gar yiḍ d wass-agi. Donc, ayen i d-ifken l'hospitalisation à l'Île-de-France, 11 474. Voilà. Là aussi, 106, il y a des en réanimation. Le monde entier, yemmuten 70 590. Voilà le bilan officiel de Mohamed. C'est beaucoup, hein? Nenwa ad tenqes kra, niqal tebda tettenqas kra. Allô? Nniɣ-ak niqal nenwa tebda tettenqas cwiya dinna i Fransa, terked cwiya ddeɛwa. Iḍelli ferḥeɣ, ferḥeɣ, 157 quand même, par rapport à umayna, finalement, c'est, voilà. Bac ad ẓren, acu d, bac ad tmestar. 833 au 24 heures. Voilà, c'est important. Donc, après, j'ai dit, Dda Muḥend Anusi, mi d-hedreɣ, nniɣ-d, c'est-à-dire, port des masques, c'est-à-dire, pour tous. Atan Gwenat, Nice et Cannes, donc les maires, ils ont pris la décision, d'ici 10 jours, win ur nelsi ara le masque, il risque une amende de 11 euros. Donc, le masque obligatoire. Voilà. Donc, ass-agi, commence le test sérologique. Donc, il commence les médecins, les généralistes et tout ça, les chirurgiens. Donc, les résultats, donc, c'est pas grave. C'est un test qui coûte normalement 27 euros, mais comme c'est remboursable, donc 27 personnes, mais avec l'assurance. Voilà. Voilà, Dda Muḥend, donc, après, normalement, d'ici, c'est-à-dire avril, ouais, dernière tactique, tura, voilà, la Chine, la Corée du Nord, Donc, ad tili une application n téléphone, ad tt-teḍfer par Bluetooth. Donc, ma yella yiwen, c'est-à-dire, aṭṭan-nni, ma telḥuḍ akka, icɛel Bluetooth-nni, ma yella, donc, ixdem asignal ar téléphone-ik, après tu cliques sur le lien-nni, ad k-d-imarki comme quoi la personne iɛeddan ar rrif-ik, elle est contaminée. Voilà. Donc ça, c'est bien. Le téléphone, c'est normalement, à partir du 20 avril, donc, elle est disponible. Voilà. Après, nuɣal awal de la solidarité. Tella toujours. Dagi tura, dagi nekk zedɣeɣ nekkini, enfin, chercher dagi. Alors, donc, les concierges xedmen des affiches, affiches, la boîte à lettres. Ça veut dire, donc, xedmen des tests, donc, la yiwet lǧiha, je veux rendre un service, la lǧiha nniḍen, je veux un service. Marquer le nom, le numéro de téléphone. Win yebɣan ad yawi un service, le numéro de téléphone, isem-is, win yeḥwaǧen un service, daɣen ad imarki isem-is. Donc, c'est ça, mliḥ, mliḥ. Après, daɣen, walaɣ daɣen aussi télévision, mačči dagi, donc, pareil. Daɣen dinna, mobilisme, daɣen mliḥ, mliḥ. Walaɣ a Muḥend, c'est-à-dire la gendarmerie, ttkontaktin les personnes, la commune, les personnes âgées, surtout, bac a Muḥend, ssawalen di téléphone, ma nxuṣṣ ara, déplacin ɣur-sen, ssan-ak-asen, j'y vais même, yiwet, c'est-à-dire, a Muḥend, ssiffeɣ la poubelle, ma ɣef daxel, ma bniḍ gaz. Donc, ça aussi, ça fait du bien. Oui. Donc, la solidarité, ad tẓer kan, yeɛni, ama d lḥukuma, ama d tama n lɣaci, donc, bḥal ccɣel akken. Et jamais bien ccɣel-agi di tmurt. Am tagi, l'affichage-agi a Muḥend, les bâtiments, c'est bien, xedmen ṛṛay-agi, yerna d éviter xlaṣ n ṣṣfara, donc, quand je vois des personnes âgées, ur yezmir ara tout ça, donc, ad yeǧǧ isem-is, le numéro de téléphone-is, ad t-id-kontaktin win yebɣan ad rendre un service, ça fait du bien. Oui. Donc, inchallah, uma kida Muḥend, inchallah, lweqt-nni, akka tkunni mi qqaren imɣaren, qrib ad lemdeɣ ɣur-sen. Nekk ḥemmleɣ imɣaren, parce que d akud. Qqaren-d zik, ma ruḥen, c'est-à-dire, ma ruḥ yiwen ad d-yemger. Zik xeddmen lɛad tout ça. Donc, ruḥ s izmir. Taddart kamel tṣubbu, tettak-as-d afus n lemɛawna. Donc, xas yesla i raca, aṣubbu d ɛawnen. Absolument. Cfiɣ-d ma akka d yiwen, par exemple, ixdem la dalle, neɣ ixdem akka une plateforme, ttemɛawanen. Oui. C'est bien. Oui, oui. Ttemɛawanen i ccedda. C'est le moment anda yeɛni lɣaci ad dduklen mliḥ, mliḥ, mliḥ. Oui, oui. Absolument. Exactement. Donc, c'est comme ça. C'est waḥed akka. Inchallah, talwit. Lɣaci ad iferḥen, respecter le confinement-agi. Xaṭer parce que des moments, ça de plus en plus, donc, rnun les cas. Donc, ma lebɣi ad qqimen, ama ad tqasem les cas. Absolument, ad qqimen deg uxxam. D lɛali tiɣimit deg uxxam u xlaṣ. Ad ṣebren kra n wussan, ula ad mermden d ccehr neɣ aseggas neɣ ad iḥudd Rebbi. Voilà. C'est normal, c'est-à-dire akken i k-yenna winna, obligé, c'est-à-dire lweqt i d-yenna akkagi, mumkin am leǧnas, ad tiniḍ mačči weḥd-neɣ i la commande, donc, ma tewwiḍ ccehr, pourquoi pas, ma tewwiḍ 2 mois, acu ad txedmeḍ, donc, inchallah, ur tettɛeṭṭil ara, mais, mais ad accepter cayagi, parce que d ayen ara nefɛen kuni, mačči, bah oui, xaṭer, aseggas-agi, ad d-amuɣ, ma d-as yiwen ad d-yefk conseil, fell-as akka waya. Xaṭer icebbeḥ Rebbi, ma k-iḥemmel ara bnadem, ma k-yettak ara conseil lɛali. Oui, oui. Donc, ma k-yettak des conseils, teɛzizeḍ fell-as akka waya. Absolument, donc, absolument. Mačči lḥaǧa n tmesxer neɣ acu, ayen yellan, yella. D awal lɛali, oui, absolument. Donc, Eh ben, tanemmirt-ik, merci mi d-tessawleḍ, dayman tettawiḍ-aɣ-id akka isallen akkit dinna Fransa. Amek? Nniɣ-ak tanemmirt-ik imi i d-tettawiḍ akkit akka les renseignements akkin dinna Fransa, ça fait plaisir. Akka tusa cṭuḥ daɣen, cṭuḥ kan akkagi. Alors, tagi ḥeḍreɣ-as, nekkini. Donc, ruḥeɣ, nedda uxxam n ccreɛ, tu vois, c'est les audiences dinna. Donc, da, bac ad tmeḥseɣ ciṭuḥ, donc, je vais pas citer, ça fait mi kecmeɣ, ufiɣ sin ttemcraɛen dinna. Donc, nuɣal sɛan lqaḍiya n Google. C'est des commerçants, donc, yiwen yefka-as tikajja, donc, yiwen iwet wayeḍ, ensuite, yiwen yettimuy gar-asen. Asmi bedden ccreɛ, mi s-kan tiqsiḍin-nsen, tawin témoin-nni, a s-awdi, s-teqra dinna, ḥku-yaɣ-d amek teḍra. Ikma teḥku-yas-d, donc, juge-nni, a s-awdi, ma s-nra taɛrabt, tzemreḍ ad tehḍeṛ s teqbaylit, donc, mačči obligé ad tehḍeṛ s taɛrabt. Ensuite, après, ihḍeṛ winna, témoin-nni, mi yesla, après, juge-nni, yenna-yas, s wacu i t-yewwet? Dɣa yenna-yas, belqerruy. S wacu? Ah, ẓriɣ. Laṣa, kan yiwet teẓriḍ, d ayen kan i d-ziɣen deg wass, belqerruy, ẓriɣ. Belqerruy, s uqerruy. Belqerruy. Ad yili waki isen, amek akken i d-tenniḍ, winna n yiḍelli iṭerṭagen. Sin iṭergigen. Mačči d, ɛla kulli ḥal, Tamsalt-agi taɛrabt, ma tebɣiḍ, ad k-id-ḥkuɣ yiwet, puisque teḥkuḍ-d taɛrabt, ad k-id-ḥkuɣ yiwet ma tebɣiḍ. Nna-yak yiwen ubrid, yiwen, teẓriḍ yiwen lweqt sɣaren-aɣ Imaṣriyen. Alors, yiwen ubrid, yiwen akka yeqqim rrif n lakul, iɛedda-d ccix amaṣri. Dɣa yenna-yas, "Ssalamu ɛlikum", yenna-yas, "Ɛlikum ssalam." Netta winna comme par hasard yuɣ-d lkawkaw. Yuɣ-d lkawkaw, isett kawkaw. Dɣa yenna-yas umaṣri-nni, yenna-yas, "Zzayek." Yenna-yas, "Zzayek." C'est-à-dire, amek i tettiliḍ? Winna yefhem ayen nniḍen. Yenna-yas, "Yezza neɣ ur yezza, wellah ma yekka-yak sya." Yenwa yenna-yas, ma yezza winnat-nni, lkawkaw-nni. Yenna-yas, "Yezza neɣ ur yezza, wellah ma yekka-yak sya, ma yekka-yak deg uqemmuc-ik." Tagi, cfiɣ-d, wagi, c'est vrai, cfiɣ-d akken, d'ailleurs, ma d-yekk tableau, Oui, oui. Ma Ccix Lbay, waqil s-qqaren, akken s-qqaren. Voilà. Yella wacu ad teẓreḍ, yella wacu ad teẓreḍ. C'est comme ça. Acu ad txedmeḍ? Donc, ad d-uɣaleɣ a Dda Muḥend, uqbel ad txedmeḍ. Donc, atmaten, restez chez vous, restez chez vous. C'est bien, le courage kan. D'accord. Kulci sɛeddi, kulci d-uɣal. Ama sagi ad d-uɣal lehna, ad d-uɣal kullec, nruḥ. Inchallah. Voilà. Inchallah, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Aya. Tanemmirt, aya, bqa ɛla xir. Merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Ṣaḥa, merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Aya, slama. Ṣaḥa. Bye bye. Ad s-nini i Maǧid, tanemmirt-is, Maǧid i d-yekkan yid-neɣ. Ttwaliɣ ussan-akini, ɛla kulli ḥal, c'est vrai, mkul ass nhedder ḥaca f coronavirus, ad t-ibɛed Rebbi fell-awen, ad t-ibɛed fell-aneɣ, d tagi, il n'y a que cette matière ussan-akini, ur yelli le football, ur yelli quoi que ce soit. Donc, on essaye d'informer u xlaṣ, ayen nezmer ad wen-t-id-nawi, ulac l'activité, y a pas d'activité. Ad wen-id-iniɣ dakken la seule activité i yellan vraiment tuqem. Tamezwarut, yella ayen yeɛnan ttawilat n tilifun, la poste, les banques, anda yezmer yiwen ad d-issufeɣ idrimen-is. Ayen nwala, yeɛni l'activité d-yeffɣen akkagi, dagi Tizi Uzzu. Nwala tiḥuna, lxeḍra, lfakya d lxeḍra. Nwala igezzaren, neɣ les boucheries, igezzaren xeddmen normal. Nwala les pharmacies fetḥent. D acu nniḍen, d acu nniḍen, quelques, kra n tḥuna akka iznuzuyen ttawilat akkagi, ula d tidak, wala yiwet neɣ snat akka ifetḥen bac ma tettqellibeḍ lmus neɣ tettqellibeḍ kac ḥaǧa ad tt-id-taɣeḍ, ilaq ad terreḍ ɣur-sen, c'est obligé, ilaq ad fetḥent tidak-nni. Donc, voilà, le reste, le marché couvert, yefteḥ, mais mačči akk les commerces, les commerçants i ixeddmen deg-s, aṭas n wid i iɣelqen les box-nsen ur xeddmen ara. Llan wid yeznuzuyen lxeḍra, normal. Rrif diɣen n ssuq yella deg ubrid-nni n ssuq, marché couvert, dagi n temdint n Tizi Uzzu. D acu i nwala diɣen? Nwala, bon, znuzuyen ssardin, lḥut, akkagi, nwala diɣen wid iznuzuyen lxeḍra d lfakya. Bon, de façon informelle, mais d nutni i d-yettawin pratiquement sselɛa i lɣaci bac ad aɣen, en dehors donc d'un grand marché akka ara tesɛu temdint bien organisé. Donc nutni yettselliken taswiɛt en quelque sorte. Voilà, d ayen d-walaɣ l'activité di temdint. Il y a quelques boulangeries, walaɣ surtout une boulangerie dagini rrif n ssuq, tetteftaḥ tiswiɛin, yettili lxebz. Walaɣ une, amek i s-qqaren, yiwet tḥanut i d-yettawin lxebz, i walaɣ yettawi-d lxebz. Grosso modo, d ayen yellan dagi i temdint n Tizi Uzzu, il y a pas grand chose. La grande activité attan di sbiṭar. Bien sûr, di sbiṭar, imejjayen xeddmen lwaǧeb-nsen, xeddmen ayen zemren, xas yeɛni xuṣṣen ttawilat ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, mačči xuṣṣen, neqsen, sɛan ttawilat, mi neqsen drus, ur d-keffun ara, ur d-keffun ara, nutni ḥwaǧen un maximum, bien sûr, amer d lebɣi, amer nezmer ad nkotizi, ad nruḥ ad asen-id-naɣ, ad nruḥ ad asen-id-naɣ, ad ten-nɛiwen, sachant que les hôpitaux leḥḥun avec des budgets. Où le budget, il est limité. Même bɣan ad d-aɣen, il faut toute une procédure, toute une, il faut pas croire belli diɣen c'est facile. Tura, c'est pas, mačči d directeur n sbiṭar ara yekkaten ar lǧib-is bac ad d-yessaɣ les bavettes, c'est pas logique. Mais le budget-ines n'est pas prévu, i d-icebba Rebbi, je le pense, je le suppose, n'est pas prévu une épidémie pareille. Amek ara iqabel, amek ara d-yaɣ, s wacu ara d-yaɣ, anwa le fournisseur ara d-yaɣ, anwa ara iqeblen ad as-id-yezzenz kan akka, mebla un bon de commande, annat sur la base, netta diɣen amek ara yengaji un bon de commande, alors que, sachant le budget-ines ur yesɛi ara idrimen-nni. Azekka, risque, tezmer ad tili lemḥasba ɣef wayakini, donc il se retrouve devant des problèmes, d waki kan i nezmer ad t-id-nini daki. Yeffeɣ-d ass-akini, iceyyeɛ-aɣ-id, anwa, Meqqran, waqila, neɣ d Rabaḥ. Ẓer wa d-iceyyɛen, iceyyeɛ-aɣ-id une photo, une photo, ah, ḍeggreɣ-tt, ḍeggreɣ-tt, dommage, ḍeggreɣ-tt. D ijermeḍ-nni, d ijermeḍ-nni, amek i s-qqaren, yettilin, voilà, d Maǧid, Maǧid i ɣ-d-iceyyɛen ɣef ijermeḍ-nni n lebḥer. Voilà, ma tebɣam ad t-id-twalim. D wakini tura i ara d-kksen ijermeḍ akini, i tettwalim d akini, d waki ara d-kksen, deg-s ara d-kksen une molécule, la molécule-nni i s ara ad ɛiwnen, ad ɛiwnen imuḍan, ad dawin, ad supportin surtout, axaṭer la molécule-nni ad sen-tefk lqewwa bac ad snufsen xir, ad skecmen l'oxygène ar turin-nsen. D'après akken t-id-nefhem, je suis pas un spécialiste en la matière. Voilà, d acu ara d-nini nniḍen, c'est tout, c'est ad tawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, ad neqqim ciṭuḥ, umbeɛd ad nruḥ ad wen-d-sekneɣ kra n ttṣawer s lmuziga, umbeɛd ad nruḥet. Akka, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ ass-akini, elle est courte. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi wid d-iqqimen yid-neɣ. Ad wen-iniɣ ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, azekka, ma yella kra d amaynut, ad t-id-nawi, ad neqqim yid-wen, ma yella kra, ad t-id-nawi, ad neqqim akka yid-wen srid, ama ṣṣbeḥ, ama tameddit n wass, ama deg yiḍ, kul ma yella kra d ajdid, ad t-id-nawi. Alors, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.